Feels like love. Cupid made a shot. Straight in. Subscribe na! Hi guys, dito ako sa heater na kasandal kasi sobrang lamig. Naligo kasi ako, basa yung buhok ko tapos nabasa din yung likod ko kaya ayun dito ako. Mainit siya para matuyo lang yung aking Tapos si Damla ayan nandiyan. Pinapagawa ko sa kanya yan. Tamam oldu. Very good. Onlar. Sonra önce bu. Şimdi. Damla, o zaman ne söylüyor burada? Çalışkan olma. Dur. Arılar her zaman işlerini zamanında bitirir ve çok çalışırlar. Aşağıdaki çalışkan arıları sayınız ve sayısı kutucuğun içine yazınız. Ne dedin mi? Anladın mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Çok ama. Dur başla. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Tamam. Şimdi Ama bu ne? tamam bu 20 nerede yazacaksın? Orada. Aferin. 20 ne? Önce 2. Önce 2 yaz. Sonra 0. O da ne? Yeah. Very good. 20. Yazsın. Ha? Bay. Baya. Burada yazıyor ki bak. Damla. Dinle. Her sıradaki çilekleri ayrı ayrı sayınız. Tamam. Hangi sırada daha az sayıda çilek var? Kutucuğunu X ile işaretleyiniz. Şimdi hangisi az diyor sonra X koyacaksın. Sonra say bunları. Say bakalım. Say. Hangisi X diyor sonra onu Bu X koyacaksın. Neden? Kaç tane var burada çilek var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki hangisi en az? Bu. Aferin onu koy X. No, çilek benim sevdiğim. Tamam. Ha, tamam. Very good. Burada söylüyor ki Her sıradaki erikleri ayrı ayrı sayınız. Hangi sıralarda aynı sayıda erik var? Kutucularını mavi rengi boyayınız. hangisi aynı? Bu ne aynı yay. Sonra Bir şey söylüyor. Mavi renkte boyayınız. mavi rengi koyacaksın diyor. Kanakte. Hadi mavi koy bakalım. Mavi koy bakalım. Hangisi aynı? Mavi nerede? Hı hı. Aynı sayı diyor. Aynı sayı. Bu mu mavi? Evet bu. Ne? Ne bu kutu? Bir dur. Dur. Nadia'ya sormak lazım. Okay, tama ako. Okay na, dam na. What color na? Color blue. Bu da ne? Here. Same number. Hepsine boy. No, gerek yok. Sadece mavi koy, o kadar. Öyle yapabilirsin. Yeter ki rengi var. Hepsi? Çünkü zaten okuldayız. Çorba kaynıyor, kapatayım mı? Hepsi yapacağım. Sofrayı kurun. Dur önce bu bitsin, vereceğim yemek. Benim telefon nerede? Oraya koydum. Kapatıyorum o zaman. Evet. Şimdi abla ne yapıyor? Aynı mı onlar? Evet. Anladın mı? Anladım. Kadar da. Ay, mavi rengi koyacaksın diyor. Tamam. No, oraya- win oraya- boy. O değil. Tamam. Tamam o zaman. Win boy. Anladın ama değil mi? Anladın, tamam. Hangileri aynı? Sıra burada her Sıradaki kayısıları ayrı ayrı sayınız. Hangi sırada daha çok kayısı var? Kutucuğunu X ile işaretleyiniz. daha çok de damlacak X koyacaksın. Hangisi çok? Bunu kapatma, kaybolmuş mu? Şimdi hangisi daha çok kayısı? X
isyarat Kuya Jackson. Wait! Damla Saint Kaiser Sonra and Adaha Chok Kaiser X işaret Köy Jackson. Wait! Hey! Dedim. Sen doymadın mı? Ben duydum. Ama sen başka yapıyorsun. Ama biz böyle yapıyoruz. Biz ders yapıyoruz ama. Like a snowball. So, may sarili po siyang ginagawa. All those things I didn't say. Hey guys, good afternoon. Ngayon, kape tayo ng sobrang very kaunti lang kasi nga, alam nyo na, hindi naman ako everyday nagkakape pero, ayun, tikim-tikim pa din siya kasi nga, hindi ko naman siya mabitawan kaagad kasi nga, ang sarap pa yan ang kape. So, ayun. Sobrang kaunti lang. Hindi ko nga ito kakaltiin eh. So, ganun lang. Tapos, lagyan natin ng sugar. Nagluluto pala kami guys ng, ng meat para ulam namin mamaya ni Damla. Grabe, ang mahal na ng meat guys. Umabot ng 80 tele. Ang mahal na, tapos maliit lang siya ha. Kaya sabi ko kay Murat, hatiin natin to. Gawin natin tong pang lang, parang pangbangot lang ba, yung pampalasa lang na mayroong meat sa kinakain mo, ganyan. Kasi, kung isang lutuan yun, dati isang lutuan or dalawang lutuan namin yun eh. Pero ngayon ginawa namin 4 kasi nga sobrang nakakatakot siyang anuhin. Alam mo yung ubusin ka agad kasi ang sobrang mahal niya. Yun. May mainit pa na tubig dito. Siguro si Dam magagawa ko siya ng ayran. Uy. Ano po na. Mag-ayran si Dam. Bigyan ko siya tapos, kain ako ng, yung brownies na ginawa ko. Mayroon pa din kami natitira. Pero paubos na din. Sana talaga tinamihan ko siya yung buho sa ibabaw. Kasi ayun din yung favorite ni Damle. Pinapagawa nga ako ulit ni Murat eh. Para wag na daw bumili kasi ang mahal-mahal na. Lahat naman nagmahalan na eh. Lahat ng presyo. Hindi lang naman din dito sa Turkey. Buong mundo mahal talaga. Damla, istyur mo! Damla, ayran, istyur mo! Ayran! Hinihingin ni Murat to. Diyorum ki, Damla istiyor mu ayran? Tamam, ayran istiyor musun? Getir getir. Taze yoğurttan yap ha. O eski ben içeceğim ayranı. Okay. Var ya içinde biraz kalmış, ben içeceğim. Tama. Tapos gawa din pala tayo ng bulgur, baby. Gawa na din pala tayo guys ng bulgur. Para tapos na. Tinapon namin guys yung cola, oh. Hindi naman si Murat nag... Ha?
Kaunti lang gagawin ko para sa amin ang idamdam. May rice lang natira eh. Sabi ko baka ako na lang kumain nun. Kasi sayang naman. Ayan lang, ganyan lang. Thank you for watching.